Kas te olete kuulnud, et Edgar Savisaar on oma valimisliidu loonud? Olen kuulnud küll, uudistes näinud. Mis te sellest arvate, kui tark tegu tema pool see oli? Ma ei tea just, kas see on kõige targem otsus, sest see võib inimesi tõepoolest segadusse ajada. Sest kui seda inimesed vaatavad, et miks just enne valimisi sellise asja teha, mõistate. Kui ütleme, kui tohib küsida, kui vanad te olete? Ma olen 17. Ja kas te olete kuulnud, et sellest aastast teie vanused, noored inimesed saavad ka hääletada? No, olen kuulnud, jah. Aga kui palju teie arvates, teie vanused, noored inimesed, kui hästi nemad tunnevad poliitikat? Minu vanuses ma ütleks, et väga vähesed tunnevad hästi poliitikat, et pigem täna noored ikka on arvuti taga ja mängivad nad väga neid huvitu, mis näiteks sisepoliitika või midagi sellist maal toimub. Et ma ei tea, väga palju ei mõista üldse. Kas võib öelda, et noorte häältega saab sel juhul kergesti manipuleerida? Saab küll. Näiteks, kui on mingi reklaamid või jagavad mingid asju, mis neile meeldivad, nende vaatavad, noh, ma ei tea, hääletan nende poolt.